Oy, labi ka pa mo. Mano ka? Baka ngayon mo. May nabo ka pa kanyan, Ken. Manuing. Maski pakapali mo pa. Ano yan? Ayuda yun eh. Nangayuda. Ayuda, alam mo lang. Nung ba't dyan, Ken Delta? Oy, labi ka pa mo. Mano ka? Baka ngayon mo. Nangayuda. Ating ayuda barangay? Ano yung barangay na ano? Nano? Sinundalan. Nandalan. Ito. Bakit? At yun mami kay Gracia. Ayo. Kalbo! Mano yung kalbo ngayon ni? May nabo ka pa kanyan, Ken. Manuing. Dada! Manabo ka sana. Manabo ka sana. Dada! Dada! Eh? Dada yung kamay niya? Oo. Manuing ni? Dada, mama wa? Teyo, may walayo. Ikaw yun. May nuno ka pa kanyan, Ken. Natin pang may natandas yun, no? O, shoutout po ka rin, no? O, bakal mo. Shoutout, sige, tala mo rin, no? Shoutout ka pa. Thank you. Thank you. O, may natadayo to, oh. Uwa, mimigat kayo, ha? Ingat. O, muna matikwa ko kayo, dalaw yung paindala, no? Takot, kaya manabukin, eh. Kung may natadayuda kaya kata mo, kaya kita mo. Yan po ha, indala no. Manabok pa kanini. Oh. Ay, ayuda. Ano kayong dadala na ngayon? Ay, matama na naman. Makabox pa mo. Mama, Huwag tunog-tun. what's that? Let's get the box. Na ano yan, kapali? Let's get the box. Nabo ka sana. Nung ba't dyan, Ken Delta? Ali, ba't ko kitang kumarit ka ng best friend ko? Ang kumarin Jowan. Shoutout ka kumarin Jowan. Kumari mo? Oo, wag. Kumari me o babae me? Patugot na ang babae. Ot dininan ako, Siyempre, best friend kita. Na ano yun eh? Mula na eh. What's in? Timbat siya. Siyempre, Nalawari din. ayuda la rin. Farming gumo at ikatang ulam. Ay! Wag. Masira ang buhay mo. Malabo lang kaya ilog sa. Malabo la ring ilog. Malabo lang. Malabo la ring ilog. Kaya pa ini. Boto, lundag pa ka ako. Malundag lo. Dako. Sayang. Hoy! Dito ka. Oh, pangaragod daw, oh. Alam mo na, oh. What's in? Ulig, oh. Saan? Oh. Kaya ka pa mo may muklat, mabiyela pa pala. What's that? Yan po itong lumakad diyo. Dada, what's bulig. that? Bulig, oh. Naman na rin, oh. Oy, Oh, talaga don't dyan, touch huwag it. bumawakan. What's that, Dada? What's this? Dalag, pangaragod daw, oh. It looks Ano so rin, big. pesa. O, pekara ka noon yung best ko, oh. Bes. Uy, di pamparo. Oh. Sugpuya yata eh. Paborito mo, oh. Eh. Oo. Pangaragod daw, oh. Best, thank you very much. So, ini po. Sigurado mong best may yan eh. Thank you na best. Tayo may kilala yung Marjo, man. Pakunwari ka, wey. Oh. Ito pa, Dada. Ito pa, piece.
Salamat kang best friend ko, ini oh. Salamat. Thanks. May dala na akong ulam. Hanggang Kalawot na yan. kalaot na. Iba rugo manyango. Ah, manyango. Ano ka rin to? Papunta ka Stuli. Kaya hindi naman yan, daday nga no. Bangus. Bangot. Karakalda. Huwag tilapia. Thank you, best. Salamat. Thanks. Para, ado mo Domingo, tika lang ulam. Panayasan na eh. Oo. Tika pang paro. Pangoro ko doon yung paro oh. Sipulo yata din eh. Alas, bahanami. Kasaya mo na eh. Alam banayu? Nabahanay yun. Banami. Banami. Banayu. Kaya katano kayo, banami na lang. Oh. Apot ang karelala banayulan eh. Banayula. Oh. Dada. Dada. What baby oh? What's this? Fish. This one. Karakalda. Not the one. Ganda. Not the one, Dada. May karakal na, lo? Oh, paro po. Dada. Dada, what's that in another one? Yan, hindi tanga blessing ha. Doon mo na oh. Dada. Sina naman po.